Pea ko e meʻa naʻa ku fili ai ʻa Lute he ʻaho ni, ke tau sio kia Lute, he ko e taha ia mo e talanoa, ko e kiʻi fekauʻaki pē pea mo e ʻofa, ka ʻoku ʻi ai ʻa Lute pea mo Naomi. ʻOku ou tui ko e tohi ko ena ʻa Lute, pe ʻoku mou laveʻi pe ʻikai, ko e tohi pē ʻe ua ʻoku fakataitolo ki ha fefine ʻi heʻetau Tohi Tapu. Ko e hā e tohi ʻe taha? ʻEsita. Ko e tohi kia Lute, ko e taha pē ia ʻa e tohi mei he ʻoku taitolo ʻi heʻetau folofola ki ha taha ʻoku ʻikai ko ha Siu. Tau ʻilo kotoa ko e hā ʻa Lute mei fē? Moapi, ē? Pea ʻikai ke ngata ai. Ko e tohi ʻa Lute, ko e taha pē ia ʻa e tohi ʻoku taitolo ki ha taha ʻi he genealogy ko ē ʻo Sīsū. ʻĒmeni? He laini mai ko ē tohi kakai ʻo Sīsū, ko e tohi pē, ko Lute pē, ʻoku taitolo ki ai e tohi ko eni, ʻoku ʻi he haʻu ko ē laini ko ē ʻo Sīsū. Tohi ko eni, tokoto felemahaki, vahe pē ʻe fā. Lau, tau kiʻi miniti pē 10, miniti 15, ke ʻosi, lau e maha veesi pē ʻo 85 fakakātoa, e foʻi vahe fā ko eni. Pea ʻi he tohi siʻisiʻi ko eni, ʻoku lahi e ngaahi meʻa te tau ako mei ai. Te u fakamamafa au ʻi he ʻofa, pea mo e relationship, love and relationship. Ka te ke sio he kiʻi tohi ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e backsliding. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai e meʻa ko e huhuʻi, redemption. Manatuʻi, Poasi? ʻOku ʻi heni mo e faith. Tui. Talanoa ʻa Lute te ke lava hoʻo lau ai ke ke sio he tui. Lahi pē. Ka ʻoku ou ʻilo kapau naʻe ʻi ai ʻa Sīsū he taimi ko eni Fuakava Motuʻa, lea tatau naʻa ne fai ki he centurion, lea tatau ʻe fai kia Lute. ʻOku ʻi heni pea mo e conversion, pe ko e liliu. Ka ʻi he tohi ko eni te u fakamamafa ʻi he ʻofa, love and relationship. ʻOfa, te ke sio he tohi ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻofa meia Naomi kia Lute. ʻOku ʻi ai e ʻofa meia Lute kia Naomi. ʻOku ʻi ai e ʻofa meia Naomi, meia Lute kia Poasi. ʻOku ʻi ai e ʻofa, ʻomai ko ē ki he lahi ange, ki he faʻē he fono, ki he ʻofefine he fono. ʻOku ʻikai ke mou ʻohovale, ka ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e meʻa ko eni he kuonga ni. Ke ʻi ai ha faʻē he fono ʻe mātuʻaki ʻofa, pea ʻi ai mo e ʻofefine he fono ʻe mātuʻaki ʻofa heʻene faʻē he fono. Ka ʻoku ʻi heni. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai, he kiate au, Ruth is not the main character in her book. Not Boaz and not Naomi. God is the main character in the book of Ruth. He kapau te ke lau e tohi ʻa Lute ki vahe fā ko eni, ʻo aʻu ko ē ki he fakaʻosi, feinga leva e tokotaha naʻa ne tohi e tohi ʻa Lute ke tala mai. Naʻe fāʻeleʻi ʻe Lute ʻa ʻOpeti. Pea fāʻeleʻi ʻe ʻOpeti ʻa Tēvita, pea fāʻeleʻi ʻe Tēvita, haʻu leva Sīsū mei he hako ʻo Tēvita. Ko ʻene ava pē ʻetau tohi ko ē ʻa Mātiu, ko e talanoa kia Sīsū Kalaisi, ko e foha ʻo Tēvita, ko e foha ʻo ʻĒpalahame. Kiate au, ko e tokotaha ia ʻoku fiemaʻu ke tau sio ki ai he talanoa, ko e main character ia he talanoa ʻa Lute, ko e ʻOtua himself. It's God himself. Sai, ʻoku ou tui, tau haʻu ko eni naʻa tau kiʻi ʻateni Sunday school he taimi tau kei iiki ai. Ko e talanoa ʻa Lute, tau ʻiloʻi lelei. Naʻe ʻikai ke u lau mai mei he kamata, ka ko e tala mai, ʻi he tohi veesi 1 ki he veesi 5, ʻoku ʻi ai e context ko eni e talanoa ko eni. Tala mai ʻi he taimi ko ē ʻo e kau fakamaau. Ko e taimi naʻe tohi ai ʻa Lute he taimi e kau fakamaau. Tau ʻilo kotoa e taimi e kau fakamaau. Kamo pē, tau maʻu ʻa e TV. Tau ʻilo e taimi ko ē e kau fakamaau, ē? Ko e cycle ko ē naʻe hoko he taimi e kau fakamaau, ko e talangataʻa ʻa ʻIsileli, manatuʻi naʻe talaange, te mou ʻalu ki he fonua fonu he hone mo e huʻakau. Pea kapau te mou ō ki ai, mou tokanga ʻaupito, te mou kai, pea mou sino, pea mou liʻaki au. Ka ko e taimi te mou liʻaki ai au, ʻi hoʻomou hū ki he ngaahi ʻotua kehe, pe ko e idol, He ʻikai ke ngata ʻoku ʻoatu e honge, te u hanga ʻo tuku moutolu ki homou ngaahi fili, ke nau hanga ʻo ikunaʻi moutolu. Pea ko e meʻa naʻe hoko, ko e cycle ko ē naʻe hoko ai. Nau talangataʻa pea nau hū ki he ngaahi ʻotua ʻaitoli ʻo e ngaahi fonua. Tautea leva kinautolu he ʻOtua, nau tangi, hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai fakamaau, fakafoki mai nautolu mei heʻenau fili, ʻosi atu pē ngaahi taimi, mate fakamaau, ʻosi atu pē ngaahi taimi, nau toe foki pē nautolu hū ki he ngaahi ʻaitoli. Pea ʻoku mālie e taimi ko eni, tau ʻiloʻi ko e taimi eni ko ē naʻe tohi ai e tohi ʻa Lute, ko e taimi he ʻoku pehē. Ko e hā e meʻa ka tuʻu hake ai ha tangata ʻĒpalahame Siuti? Pētelihema Siuta. Ko e hā e meʻa ʻe tuʻu hake ai ha tangata mei Pētelihema Siuta ke tuʻu ʻo ʻalu ki Moape he taimi honge? Ok. Kapau ʻoku ke mahinoʻi hoʻo Tohi Tapu, tau sio tuʻo lahi ʻaupito, taimi ʻo ʻĒpalahame naʻe ʻi ai e honge. ʻAlu ʻa ʻĒpalahame ki fē? ʻIsipite. Ko e meʻa ko ē naʻa ne maʻu ai, manatuʻi hono hoa, ko e meʻa naʻa ne maʻu heʻene hola ki ʻIsipite, ko e protection. Manatuʻi, naʻe leʻo he ʻOtua hono hoa, ke ʻoua ʻe ala ki he tui. Pea ʻikai ke ngata ai, fakakoloa kinaua, taimi ko ē naʻa na ʻalu ai, na tuʻumālie. Te ke toe ʻilo mei hoʻo Tohi Tapu, taimi ko ē ʻo ʻAisake, foha ko ē ʻo ʻĒpalahame, naʻe toe ʻi ai mo e honge. Hola ia ki fē? Filisitia. Ē? Hola ki Filisitia, talamai, taʻofi he ʻOtua, tō taʻu ʻa ʻAisake he taʻu ko ia, taimi tatau utu e lau tea. ʻOku hangē ko e taimi, manatuʻi ko e talanoa eni ia ʻe ʻilo ia ʻe Naomi, pea mo hono hoa, pea mo ʻena fānau. Fakatatau ki he hisitōlia ʻo ʻIsileli ka ha honge. Tau ʻilo meia Sēkope. Naʻe ʻi ai e honge, pea ko e meʻa hoko naʻe ʻalu hono ngaahi foha ki ʻIsipite, lolotonga ko ia ʻoku ʻave ko ē ʻa Siosefa. Pea ko e meʻa naʻe hoko ai, protection, ʻe felo kinautolu, pea mo e ʻange pea mo e koloa kia kinautolu. Ka ʻoku ou pehē, ko e hā e meʻa ke tuʻu hake ai e tangata ko eni ʻo Pētelihema Siuta? Hola, pea ʻikai ke hola ki ha feituʻu, kae hola ki Moape. Te ke ʻilo mei he tohi ʻa Levitiko, naʻe taʻofi he ʻOtua ha ʻalu ki Moape, pe ko e tuku ha Moape ke haʻu ki ʻIsileli, pe ko ha mali ki ha Moape, pe ko ha toe faʻahinga fetaulaki pē te nau fai. Kae tuʻu hake, manatuʻi, ka ʻoku ou pehē, ʻō, manatuʻi ko e taimi ko eni e kau fakamaau, takitaha fai pē e meʻa totonu hono mata. Ka ʻoku ou tui ko e ʻalu ko eni ʻa Naomi, pea mo ʻApimeleki, talamai, tangata ko ʻApimeleki. Naʻe ʻi ai hono hoa ko Naomi, ʻi ai mo ʻena fānau Maloni mo Kilioni. ʻOku ou tui ko ʻenau ʻalu ko eni, nau ʻiloʻi lelei e hisitōlia ʻIsileli, naʻe ʻalu ʻa ʻĒpalahame, ʻalu ʻa ʻAisake, ʻalu ʻa Sēkope, maʻu e protection, maʻu pea mo e koloa, nau haʻu ange, nau sai ange he tuʻunga ko eni, he tuʻunga ko eni naʻa nau ʻalu ai. Ka te ke lau e talanoa ko eni fakamamahi. Talamai naʻe ʻikai ke fuoloa ʻenau ʻi ai. Siʻi mālōlō ʻa ʻApimeleki. Toe pē ʻa Naomi, pea mo ʻene ongo tamaiki tangata, Maloni, pea mo Kilioni. Talamai, ʻikai ke fuoloa mei he mate ʻa ʻApimeleki. Tuʻu hake ʻa Maloni pea mo Kilioni, ʻo na ʻomai hona ongo hoa mei he kau Moape, ko e taha ko ʻOpa, pea ko e taha ko Lute. Talamai he talanoa, taʻu ʻe 10 ʻa ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau ʻa Maloni mo Kilioni pea mo ʻOpa pea mo. Naʻe ʻikai ke ʻi ai. Taʻu ʻe 10 pea mālōlō e ongo tamaioʻeiki ko eni, ʻikai ke ʻi ai hana fānau, ʻi Moape leva, ʻi ai e uitou ʻe tolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei ki ha uitou ki ʻIsileli. Pea tatau pē ki Moape. Ko e uitou mahino kuo mole hono hoa, ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne ʻatu haʻo meʻakai, ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ʻalu ʻo ngāue ʻi ʻuta, ke maʻu haʻo silini, ko e uitou ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻamanaki. Ka ʻi heni he talanoa, Moape ʻoku ʻi ai e uitou ʻe tolu. Naomi, Lute, pea mo ʻOpa. ʻIkai ke fuoloa. Fanongo he ʻosi e taʻu 10 ko eni, fanongo ʻa Naomi, kuo ʻaʻahi e ʻOtua ki ʻIsileli, kuo kamata e tō taʻu, kuo ʻi ai e mā, ʻo, ngalo ʻiate au. Bethlehem naʻe, ko Bethlehem, ko Beth he lea faka-Hepelū, fakamolemole ʻoku ou fie poto. Ko Beth, ko e house. Lehem, is bread. ʻA ia ko e hola ko eni mei Pēfeli. Sio ki he tuʻunga fuʻu angakovi ko ē ʻa e kakai, he ko e taimi eni ko ē ʻo e kau fakamaau. Ke tuʻu hake ʻo hola, ko e Bethlehem, ko e fale ʻo e mā, hala. Fanongo ʻa Naomi, kuo ʻaʻahi e ʻOtua ki Petelihema Siuta. Ko e fale ko ē ʻoku ʻi ai e mā, ʻoku ʻi ai e mā. Pea ʻoku teuteu pea mo e hāvesi, fakakaukau leva ʻa Naomi. Te u tuʻu ʻo ʻalu Petelihema Siuta. Talamai ʻe he talanoa, fakamaau ʻe Naomi ʻene kato leta, haʻi, maʻu. Sio ʻa Naomi, ʻoku toe haʻi mo Lute pea mo ʻOpa ʻena kato leta, te nau ō mo ia. ʻOku hangē kiate au heʻene ʻasi he talanoa, naʻa nau mavahe mo honau ʻapi, ʻo kiʻi mamaʻo siʻi atu mei Moape. Talaange ʻe Lute, ʻoua, ʻoua. Ongo taʻahine, ʻeku ongo tama he fono, mo foki ki he ʻapi hoʻomo faʻē. Mo foki ki he ʻapi hoʻomo faʻē. Pea te u lotu ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻoatu ha husepāniti maʻamoua, pea ke fai ʻe he ʻOtua ha ʻaloʻofa kiate kimoua, ʻo hangē ko e ʻaloʻofa ko ē naʻa mo fai mai ki heʻeku ongo tama kuo mate, pea mo au. Talamai ʻe he talanoa, tangi ʻa Lute mo ʻOpa, pea na talaange kia Naomi, ʻoua, ʻoua te ke vili, ʻoua te ke feinga mai ke tuku ʻema muimui atu. Na tangi pea na ʻuma ki heʻena faʻē he fono, pea na toe hoko atu pē ʻo ʻalu. Te ke lau lelei pē he talanoa, ʻikai ke fuoloa, toe kiʻi fakamamafaʻi atu ʻe Naomi. Lute mo ʻOpa. Ko e hā e meʻa ʻoku mo kei muimui mai ai ke tau ō ki Petelihema? Ko e hā e meʻa ʻoku mo kei ō mai ke tau ō ki Siuta? He ʻoku ou toe maʻu ha tama ke ʻoatu ke mo mali mo ia, mo foki ki he ʻapi hoʻomo faʻē. Pea kapau ʻe pehē ʻe maʻu haku hoa he pō ni, pea u fāʻeleʻi ha tama, te mo tatali ki ai? ʻIkai ʻaupito. He ʻikai, ko ia, mo foki ā ʻo ō ki he ʻapi hoʻomo faʻē, pea mo ō ki homo fonua. Talamai naʻe ʻuma ʻa ʻOpa pea mo Lute kia Naomi, pea nau tangi, ʻosi ko ia, ʻuma ʻa ʻOpa ai, pea talaange ʻe ʻOpa, okay, te u foki au. Ka ʻoku ou fiemaʻu kitautolu Unstoppable Church ke tau fanongo ki he lea ʻa Lute, hono tuʻo tolu e fekau ʻe Naomi. Sio ko ho tokoua he fono, ko ena kuo ʻalu ʻa ʻOpa. Foki ke mo. ʻOku ou fiemaʻu kitautolu ke tau fanongo, kapau ʻe lava ke ako maʻuloto eni. Fanongo ki he lea ʻa Lute. ʻOua naʻa ke vili, pe tuku hoʻo feinga mai ke taʻofi au mei he muimui ʻa koe. Fanongo mai. Ko e feituʻu te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu mo au ki ai. Ko e feituʻu te ke nofo ai, te u nofo ai. Ko e feituʻu te ke mate ai, pea tanu ai, te u mate ai, pea tanu ai mo au. Ko ho kakai, ko hoku kakai, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. ʻOku ou fiemaʻu ke kiʻi mānava lelei, fakatokangaʻi fakalelei ʻa e faʻahinga uho, pe ko e faʻahinga loloto ʻo e lea ko eni ʻo e ʻofa ʻoku fai ʻe Lute. Pea ʻoua ʻe toʻo ho ʻatamai, ko e Moape eni, ko e lea eni ki he ʻIsileli. Sio ki he, ko e lea ko eni ʻa Lute, ko e lea ia ʻo e ʻofa. Feituʻu te ke ʻalu ki ai, feituʻu ia te u ʻalu ki ai. Feituʻu te ke nofo ai, feituʻu ia te u nofo ai. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko ho kakai, ko hoku kakai. ʻOku ou saiʻia au ke fanongo he veesi ko eni, he mali kotoa pē. Ke fakamanatu ki he husepāniti mo e uaifi, he ʻaho mali, ko e feituʻu pē te ke ʻalu ai, te u ʻalu ai. ʻĒmeni? ʻAi mo kiʻi ʻēmeni. Ko e feituʻu pē te ke nofo ai, te u nofo ai. Ko ho ʻOtua, ko ho fāmili, ko hoku fāmili. Ē? Ka ʻoku ʻikai ko e muimui pē. Teʻeki pē ke kole atu ke ke foki hangē ko ʻOpa. Okay, I'm out. Manatuʻi e tohi ʻa Sēnesi. Naʻe talaange he vahe 2. Talaange ʻe he ʻOtua ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻe hanga ai ʻe he husepāniti ʻo liʻaki ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae ʻalu ʻo muimui ki hono hoa. ʻĒmeni? Ka ke ʻilo pē ko e lea ko ia ke ʻai ki hai, ko hai tonu ke fanongo ki ai, kae hū atu ai pē ai. Ke ke lava ʻo makupusi, pe te ke lava mahinoʻi ʻa e faʻahinga loloto ʻo e lea ʻa Lute, kuo pau ke tau kiʻi ako, ke tau ʻilo ki he anga ʻo e lao ko ē mali ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻi ai e lao he mali ʻa ʻIsileli ʻoku ui ko e levirate. L-E-V-I-R-A-T-E. Ko e lao ko ia e mali ko ē ʻa ʻIsileli. Ka mali e foha lahi, pea mo hono mali. Pea mate pea ʻikai hana fānau, pea hake foha hono hoko, ʻo mali, pea fakatupu e fānau, pea heʻikai ke hoko ia ko ʻene fānau, ʻe lau ia ki he tokotaha ko ē naʻe mate. ʻĒmeni? Sai, ko e levirate law ko ē ʻa ʻIsileli, ka mate foha lahi, ka ʻikai hano foha, ʻe toʻo hake leva ʻa e foha hono ua, ke mali pea mo hono mali. Pea ne na fakatupu e fānau, heʻikai ke lau ia ki he tangata ko eni ʻoku toki ʻomai ko eni fika ua, ʻe lau ia ki he tangata ko ē ʻoku mali. He naʻe mahuʻinga ki ʻIsileli ke pukepuke ʻa e bloodline, pea mo e kelekele. Sai, ko e taimi ko ē naʻe mate ai ʻa Māloni pea mo Kilioni. Ko e fatongia ia ʻo Lute, pea mo ʻOpa, ke na nofo mo Naomi. Pe they are both obligated to stay with Naomi. Eh? Kiʻi mamafa ange, they are obligated. Ka ko e fatongia ia ʻo Naomi, ke ne hanga ʻo ʻoange hana hoa. Ko e relationship ʻo e obligation and expectation. I'm obligated to stay with you, but I'm expected you. I'm expecting you to give me a husband. Ko e sio ki ai ko e ʻuhinga ia ʻa e loloto e lea ʻa Lute. Ko e relationship ʻo e obligation pea mo e expectation. He ko e meʻa ne hoko. Ko e meʻa ko ē ki hono talaange ʻe Naomi. Mo foki ā ki hoʻomo faʻē, ki he ʻapi hoʻomo faʻē, pea mo foki ā ki homo fonua. Ko ʻene mahino ia ko ē kia Naomi, heʻikai ke ne lava ʻe ia ke ʻoange ha hoa ʻo Lute pea mo ʻOpa. ʻA ia, ko hono hanga ia ʻe Naomi ʻo tukuange naua mei he lao ko ē ʻoku ne pukepuke naua, ko hona fatongia ke nofo mo Naomi, ka te na ʻamanaki kia Naomi ke ne ʻoange hana hoa. Mahino pē? ʻIo. Pea ko e talaange ko ē ʻe Naomi, mo foki ā ki he ʻapi homo faʻē, mo foki ā he te u lotu ki he ʻAfiona ʻa e ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa kimoua ha hoa. Ko ʻene tukuange ia ʻe Naomi ʻene tafaʻaki ko ē ʻaʻana. Naʻa mo nofo mai, ko hoʻomo fatongia, koeʻuhi he ʻoku mo ʻamanaki mai te u ʻoatu hamo hoa. Ko ʻene talaange ko ē ʻe Naomi ke na foki, ko e talaange ʻe Naomi, mo sio mai kuo u motuʻa. Pea ka u ka maʻu ha husepāniti he pō ni, pe fāʻeleʻi ha tama, te mo tatali ki ai? ʻIkai. Ko hono tukuange ia ʻe Naomi kinaua mei he lao ko eni ʻoku ne puke naua, ko hona fatongia ke nofo mo Naomi. Ka na ʻamanaki kia Naomi ke ne ʻomai hana hoa. Sai, ko ʻene pehē ko ē ʻe ʻOpa, sai, ʻuma ʻa ʻOpa kia Naomi, foki leva ʻa ʻOpa ia. Ko ʻene foki ko eni, ko e assumption ʻoku fiemaʻu he tohi ke ke ʻiloʻi, pe ko e fakakaukau ʻoku tonu ke ke ʻiloʻi, ko ʻene foki ko eni ki hono ʻapi, foki ki heʻene faʻē, foki ki hono fonua, pea mo e foki ki hono ʻOtua. Talaange, sio ko e meʻa ko ē naʻe ʻuma ʻa ʻOpa ko ē kia Naomi pea ne, okay, te u ʻalu au ki he ʻapi ʻeku faʻē. Te u ʻalu au ki hoku fonua, te u ʻalu au ki hoku ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ke lava koe ʻo ʻomai hoku husepāniti, ke ʻomai hoku ʻOtua ʻoku ia. ʻOku ou pehē, ko e tohi ko eni, kiʻi vahe pē ʻe fā, ka ko ʻene ʻasi pē ko eni ʻa ʻOpa heʻene foki, ʻikai pē toe ʻasi ha ʻOpa he Tohi Tapu. ʻA ia pehē ʻe ʻOpa, koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke lava ʻo ʻomai, naʻa ku ʻamanaki atu ke ke ʻomai haku husepāniti, te u foki au ia ki hoku ʻOtua. Talaange leva ʻe Lute, ʻoua, talamai leva ʻe he Tohi Tapu, foki ʻa ʻOpa, fakamālohiʻi atu ʻe Naomi, talaange ʻe Lute. Pehē ʻe he Tohi Tapu, ka naʻe cling, pikitai ʻa Lute ia kia Naomi. Ko e lea tatau ia ʻia Sēnesi naʻa ku tala atu ʻanenai. ʻE tukuange ʻe he husepāniti ʻene tamai mo ʻene faʻē kae pikitai ki hono uaifi. Pea ko e lea tatau ia ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, foki ʻa ʻOpa ia, ʻAlu ʻa ia ki hono ʻotua, ke kumi ange hano mali. Ka naʻe pehē ʻe Lute, ʻikai. ʻOua naʻá ke tukuange ke tuku ʻeku muimui ʻiate koe. Talamai ʻikai ke ngata heʻene pikitai ki ai. Naʻe lea ki ai ʻe Lute, lea ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke mou ako maʻuloto. Ko e feituʻu te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Feituʻu te ke nofo ai, te u nofo ai. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Ko ho kakai, ko hoku kakai. Ko e meʻa ʻoku ou fehuʻi. Anga fēfē ʻa e lea pehē ʻa Lute, ke ne hanga ʻo tukuange ʻene faʻē ʻi he fono mei he lao ko eni ʻoku haʻi ʻaki kinaua? Mahino pē? Hā e meʻa ne lava ai ʻa Lute ke ne tukuange ʻa Naomi, ko e fatongia ʻa Naomi ke ʻoange hana hoa, ko hona fatongia ʻo naua ke muimui ia. Ka kuo ʻasi mei heʻene lea, ʻikai ke toe tokanga ʻa Lute ia, pe ko hono fatongia ke nofo mo Naomi, pe ko ʻene ʻamanaki ke ʻoange ʻe Naomi ha husepāniti. Mou pehē ko e hā e meʻa naʻe pehē ʻa Lute? Ko e ʻuhinga ʻoku talaange ʻe Lute, ʻikai ke u pikitai au kia koe koeʻuhi ko hoku fatongia ke muimui ʻia koe. Pea ʻikai ke u pikitai au kia koe ʻoku ou kei ʻamanaki atu ke ke ʻomai haku hoa. ʻOku ou pikitai atu kia koe koeʻuhi ʻoku ou ʻofa ʻiate koe. Mou fanongo mai kāinga Unstoppable Church. Mou ʻilo ʻofa ko ē ʻoku moʻoni, ʻofa ko ē ʻoku fakaʻotua. ʻOku ʻikai ke pehē atu ia, pe ko e hā e meʻa ʻoku ou ʻamanaki atu ʻEiki ke ke fai mai kau toki ʻofa. Ko e ʻofa ko ē ʻoku moʻoni he anga ʻetau nonofo, heʻikai ke u tali au pe te u fakaongoongo au ke ke toki fai mai ha meʻa lelei kau toki ʻofa. ʻĒmeni? Ko e ʻofa ko ē ʻoku moʻoni ʻoku māʻolunga ange ia ho fatongia ʻoku ke ʻofa. Māʻolunga ange ia hoʻo ʻamanaki mai. Faifekau, lua, tui ʻoni. ʻOku ou tui ko e faʻahinga kakai eni ʻoku tau fiemaʻu falelotu. Ko e kakai ʻe ʻofa ʻia Sīsū, ʻikai ko e meʻa ko ē naʻa nau ʻamanaki ke fai ange ʻe Sīsū. Ko e kakai ʻe ʻofa he faifekau, ʻikai ke fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku nau ʻamanaki ko ē ke fai mai he faifekau. Ka ko e kakai ʻoku ʻofa he faifekau, koeʻuhi ʻoku nau fili honau loto. Ko e faifekau ko eni te u muimui ki ai. Ko e ʻOtua ʻIsileli te u muimui ki ai. He ko e ʻofa moʻoni. Ko e ʻofa moʻoni ʻoku ʻikai ke toe pehē atu ia pe ko e hā e meʻa ʻe fai mai kau ʻofa atu. Pea ko e meʻa ia ko ē naʻe lava ai ʻa Lute, talaange ʻe Lute, Naomi, ʻikai ke toe fakakaukau au pe te u toe ʻamanaki atu ke ke ʻomai. ʻOku ou pikitai kia koe, he ʻoku ou ʻofa. Ka ʻoku ou pehē, anga fēfē e ʻofa ʻa Lute ʻia Naomi? Anga fēfē haʻu e fefine mei Moape? Ke ʻilo e hisitōlia Moape, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke fakamatala. Meia Lote, mo hono ongo fefine, ʻo aʻu mai ki he ʻalata ʻIsileli he hala, ui mai nautolu e palōfita ke haʻu ʻo keesi ʻa ʻIsileli. Haʻu e palōfita ʻikai ke lava ia keesi kae bless pē ia ʻa ʻIsileli. ʻIta tuʻi fekau ke ʻalu honau ʻapi. Mou ʻilo ʻa Moape. Manatuʻi, naʻe haʻu e kakai fefine ʻo Moape, he ko e meʻa pē ʻoku ʻiloa ʻa Moape, ko e feʻauaki. Nau ō mai ʻo fakamalaʻiaʻi, tohotohoakiʻi atu e mātuʻa ʻo ʻIsileli. Pea ko e meʻa naʻe hoko ai, naʻe aʻu ki he 20,000 tupu e kakai tangata naʻe fekau ke tāmateʻi pē ai. Ko e fefine, ko e haʻu ko eni ʻa Lute mei he fonua ko eni ko Moape. ʻOku ou pehē, anga fēfē haʻu ʻa Lute, ko ho kakai, ko hoku kakai. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ka hili ko e haʻu mei Moape. Sai, meʻa ʻoku totonu ke mou fiefia, he kuo toʻo e kiʻi semesitā ʻe taha he ʻapiako ki he Hepelū. He ko hono tali, ʻoku ʻi he ʻalu ia ki he original. Manatuʻi e lea ʻa Lute, talaange ʻe Lute, ko e feituʻu te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Feituʻu te ke nofo ai, te u nofo ai. ʻI he fakapapālangi, te ke sio ki he veape ʻoku future tense. Where you stay, I will stay. Eh? Where you live, I will live. Pea feinga leva e kau translation ia ko ē English, ke aʻu mai ki he konga hono ua. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia he Hepelū. Ko e ʻuhinga, your people will be my people. Ko e anga ia e liliu ko ē ʻa tautolu. Naʻa hanga nautolu ʻo kiʻi ʻai pē ke ongo tatau pea mo. Your God will be my God. Sai, ko e Hepelū ia, ʻoku ʻikai ke ʻasi e konga ko e I will. ʻOku ʻikai ke havea pē ia. ʻOku pehē, where you live, I will live. Where you go, I will go. Your people, my people. ʻOku ʻikai ke toe havea pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ha sio ke kau. Your God, my God. Ko hono ʻuhinga leva ia. Talaange ʻe Lute, feituʻu te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Feituʻu te ke nofo ai, te u nofo ai. Ka ko ho kakai, it's already my people. Ko e meʻa naʻe lava lea loloto pehē ki heʻene faʻē fono. Your God, your God is already my God. Eh? Ka ko e taha ia e meʻa te tau lava ke mahinoʻi. Ko ʻene faʻē he fono. Ko e lea ki heʻene faʻē he fono. Talaange ʻe Lute, tau pehē, Lute, anga fēfē hoʻo lau e ʻOtua ʻo ʻIsileli ko ho ʻOtua? Anga fēfē hoʻo lau e kakai ʻo ʻIsileli ko ho kakai? Talaange ʻe Lute, ʻosi, ko ho kakai ʻoku hoku kakai. Ko homou ʻOtua, ʻosi hoko ia ko hoku ʻOtua. Ko e meʻa ko ē naʻa ne talaange, ko e feituʻu pē te ke ʻalu ki ai, te u ʻalu ki ai. Feituʻu pē, ko e ʻuhinga, ko ho kakai, ko hoku kakai ia ʻoku. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua ia ʻoku. Sai. Talaange ʻe Naomi. Talaange ʻe Lute, ʻoku ou fehuʻi leva kiate au. Ko e hā e meʻa naʻe lea pehē ai ʻa Lute? ʻOsi, ko ho kakai ʻo koe, ʻosi hoko ia ko ho kakai. Ka ʻoku ke ʻilo ʻe koe e feituʻu naʻe haʻu mei ai ʻa Lute. Ko e hā e meʻa ke lau ai ʻa ʻIsileli ko hono kakai, ko e hā e meʻa lau ai ʻa Sihova ko hono ʻOtua? Mou ʻilo kiate au? Feʻunga pē meʻa ia kuo sio ʻa Lute heʻene faʻē he fono. Feʻunga pē sio ia ʻa Lute he tali lotu ʻa e ʻOtua ki heʻene faʻē he fono. Feʻunga pē fanongo ʻa Lute ia he talanoa ko ē ʻa Naomi fakafekauʻaki mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ke ne lau ai pē ʻe ia ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ko hono ʻOtua. It's a story of conversion, eh? Ko e lea pehē ʻa Lute mo ʻene fakahaaʻi ʻene ʻofa pehē, ko e haʻu ia mei he Lute mo e faʻahinga loto kuo ʻosi liliu ia. Ka te u talaatu kiate kimoutolu, ko e ʻofa ko ē ʻoku moʻoni, ʻoku haʻu ia mei he loto ʻoku tui ki he ʻOtua. ʻĒmeni? Ko e meʻa ʻoku ou ʻofa pehē ai ʻia koe Lute, ʻikai ke toe tatali au ke ke fai mai ha meʻa. ʻOku ou ʻofa au ʻia koe. Ko e ʻuhinga he ʻoku ou tui au ko e ʻOtua. Ko e fehuʻi ē. Faʻē he fono. Ke fakakaukau kuo ʻi ai ha taimi kuo haʻu ai ho ʻofefine he fono ke ne ʻiloʻi e ʻOtua, koeʻuhi kuo ne ʻiloʻi meia koe. Haleluia. Tau lau ʻe he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻE he talanoa nai ho ʻofefine he fono. Fakamālō ko hoku faʻē he fono, ke ʻiloʻi ai e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Fakamālō ki he faʻē he fono, ke fanongo ai he mana ʻoku fai he ʻOtua ʻo ʻIsileli. He ko e taumuʻa ia ʻetau ʻi heni. Ke sio e kakai kia koe, pea nau ʻiloʻi e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi. He ki he tokolahi tuʻa, he ʻikai ke nau lava nautolu ʻo haʻu ki falelotu ni pe te nau tui ki he ʻOtua. Ko koe ʻOtua, te nau sio ai. Pea ke ka talanoa ai atu ko e ʻOtua angaʻofa, ka ke ʻange ha meʻa ke nau inu, ʻe fēfē ai ʻenau ʻiloʻi e ʻOtua ʻoku tau tauhi? Kiate au ko e fimi ia, ko e talanoa ko eni ʻo Lute. Ko e meʻa ko ē naʻa ku taitolo ai ʻeku Sunday school he efiafi ni, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. Love that make no sense. Sai, naʻa ku lau atu kiate kimoutolu e veesi 18, vave pē ʻetau taimi. Naʻa ku lau atu kiate kimoutolu e veesi hono 18. Pea ʻi heʻene vakai ʻoku loto mālohi pē ia ke na ō mo ia, naʻe tuku ʻene kei fai ki ai. Tala mai he talanoa, ʻi he fanongo ko ē ʻa Naomi ki he lea pehē ko ē ʻa Lute. Haʻu mei he loto kuo ʻosi falala ia ki he ʻOtua, tala mai naʻe fakalongolongo ʻa Naomi. He ʻoku mou ʻilo ʻene fakakaukau. Naʻa fēfē hoʻo ʻofa ʻia au kae ʻikai ke lava au ʻo fai hoku fatongia kia koe. Kia Naomi ko e ʻofa ʻa Lute ia ʻoku taʻe hano ʻuhinga. Anga fēfē ke ke kei ʻofa ʻia au, ʻoku ou fekau koe ke ke foki. ʻOfa, ʻoku ʻikai hano ʻuhinga. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fakalongolongo ʻa Naomi. Talamai naʻe fakalongolongo ʻa Naomi. Pea ʻikai ke toe kole ia kia Lute, pe toe lea kia Lute. ʻI heʻene fanongo ko ē ki he lea ʻa Lute. Ko e feituʻu te ke ʻalu ai, ko e feituʻu te u ʻalu ai. Ko ho kakai, ko hoku kakai, ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u loto ke tau fakalongolongo. He ko e fimi e talanoa ko eni, ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻofa ʻa Naomi kia Lute. Make no sense. ʻOfa Lute ki he ʻOtua ʻIsileli, a Moabites, to love the God of Israel. That's, ʻikai ke hano ʻuhinga ia. Ka naʻa ku tala atu kiate kimoutolu, ko e main character ʻetau tohi talanoa Lute ko hai? Sihova. Meʻapango ia ko e fakalongolongo ʻa Naomi heʻene fanongo ki he ʻofa taʻeʻuhinga. Kāinga lotu. Ka tau ka kiʻi tangutu hifo ha taimi ʻo fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke totonu ke tau hangē ko Naomi ʻo fakalongolongo. Sai, te tala atu. Ka tau ka kiʻi tangutu hifo ha taimi pea fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kia kitautolu, that make no sense. ʻOtua ke ʻofa mai ki he kakai angahala, that make no sense. ʻOtua ke ʻofa mai ki he kakai talangataʻa he ʻaho kotoa pē, tō ki lalo. ʻOtua māʻoniʻoni ke ʻofa mai ki he kakai fakatatau ki he konga holo fakalielia. That doesn't make any sense. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻaiʻai kitautolu. Mou ʻilo meʻa ʻoku ʻikai ʻalu atu ʻi one. Mou ʻilo meʻa ʻoku mapu atu ʻi one. Te u tala atu kiate kimoutolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tangutu ai ʻa one, pea fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea ʻohovale he ʻofa ʻi pehē ia. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ko e ʻalu e nima ki he ngutu ʻo mapu, pe ko e puna e vaʻe ki ʻolunga, pe ko e hiki e nima ki ʻolunga, pe ko e kaila e ngutu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai ke totonu ke tau hangē ko Naomi. Ke tau fanongo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea tau fakalongolongo. Totonu ke tau fanongo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea tau kaila. Fakafetaʻi ʻOtua. Fakafetaʻi hoku laumālie kia Sihova, he ʻofaʻi ha taha palakū pehē. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻetau totonu ke tau hangē ko ha Lute. ʻOku ou tui ʻoku totonu ke tau hoko ko ha Lute ki ha taha. He ko e meʻa eni. Mou ʻilo, ʻa e ʻofa ko ē naʻe maʻu ʻe Lute, ko e ʻofa mei heʻene falala ki he ʻOtua. Taimi ko ē naʻe kei luelue holo ʻa Sīsū ʻi māmani, ko e ʻofa ko ē naʻe ʻia Sīsū ki he kakai, ʻoku ʻia tautolu ia he ʻaho ni, koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo totonu ke ke pehē mai, ʻikai ke u ʻofa au ki heʻeku fili ʻaʻaku. ʻĒmeni? Manatuʻi ko e taha ʻetau lēsoni ki he taʻu ni. ʻOfa kia kinautolu ʻoku fehiʻa mai kia kitautolu. That doesn't make any sense. Ka ko e ʻofa tatau fakahā mai ʻe he ʻOtua kia kitautolu. Neongo ʻetau palakū, neongo ʻetau talangataʻa. Lahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ne fufuuʻi, ʻoku ʻikai ke ne ʻai ki he kakai ke nau ʻilo. Lahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻai he Facebook ke nau ʻilo, ke kau ʻapi. Kei ʻofa pē ʻo aʻu mai. ʻĒmeni? ʻOua te tau fakalongolongo he taimi tau tangutu ai. ʻOua te tau hangē ko Naomi, ke talaange ʻe Lute ʻene ʻofa ki ai, pea fakalongolongo, ʻikai ke toe lea. He ko e kakai tautolu ia ʻoku tau haʻu ki heni, koeʻuhi ʻoku tau fili ke tau haʻu ki heni. Ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ko e ongoʻi pē, ʻo, ʻoku siʻi ʻofa. Tau ʻilo meia Kolinitō vahe 13, 2 Kolinitō, ko e ʻofa ko e fili. A choice. You choose to love. Love is kind, love is patient. Tamai, fakafetaʻi hoku laumālie, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Pehē ange muʻa ke mau tangutu pea fakakaukau ki he ʻofa naʻe fai ʻe Lute ki heʻene faʻē ʻi he fono, makatuʻunga mei heʻene falala ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ke pehē muʻa ʻemau tangutu ʻi loto fale ni, ʻoku mau feʻofaʻaki kiate kimautolu, pea ʻoku mau lava ʻo toe feʻofaʻaki kia kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi loto fale ni. Koeʻuhi ko ʻemau falala ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ke pehē hoʻo tāpuekina kimautolu, pea mo e toenga ʻemau sēvesi he ʻaho ni. Lea mai ʻi hoʻo folofola ke mau fakafanongo, pea ke maʻu e langilangi ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.